Dawqcawq puq ma aqyuif aqnyir aqdui maernmr aqkaqzaq deuq yawqghaq navluf, iqnan hawni ardov lo naeq-aer partawq puq dzoer ma arlawq. Iqnan jirni aqdui aqkaq-eu dawqmawq dawq oer tiqkawv yur-awr, aqdui maernmr aqkaqzaq deuq-anr jagaq lar-eu jeq pyeuf ma maernmr deuq-awr. Iqnan jalar-euq dawqmawq dawq oer heukawv-euq lafkhoer nar, iqnan keuvni aqnyoq lavtav paw sheuq aqjeq mirnae maqtsof-eu nga laer teukawv ja-awr tiqkawv lof-aer narkhaq davlef ma arlawq. Dawqmawq dawq oer heukawv-anr ja keuv ngae, aqdui aqkaq taef-aer maqngeur aqcawq diqcmq haqboer deuq jirni dawqmawq dawq oer teukawv ja mae maernmr deuq-awr. Aerkhawf ni, aqdui aqkaq ja gar maqtaf ni arcuiv japav la arlawq. Aqgeu tsanr japav-eu nya laer irnov ja keuv lef nar, ngar nawmaf-anr tiqpov par jamaeq ma arlawq. Aqdui aqkaq-eu pawnae ja nar, aqnyoq iqnan keuvni lavtav paw sheuq aqjeq mirnae maqtsof-eu nga laer teukawv-anr ja keuv nae ngawr, haqlaq iqnan keuvni aqjeq mirnae arbyaf byaf-eu nga laer teukawv-anr maqja keuv-a aqdui aqkaq lawr. Aerkhawf bicmq nar, teu aqnyoq lavtav paw sheuq maqtsof-eu, aqjeq mirnae maqtsof-eu nga laer ja keuv-awr, haqlaq iqnan keuvni arbyaf aqjeq mirnae byaf-eu nga laer teu nyiq kawv luf dawqmawq dawq oer heu tiqkawv-euq lafkhoer taef-aer ja anr-a arlawq. Teumirnae aqgeu tsanr pav gar nya laer irnov ja keuv lef ngaejawr tiqpov par jamaeq ma arlawq. Iqnan jalar-euq dawqmawq dawq oer heukawv-euq tsawrmyanr nar, aqnyoq sheuq uir gaq-euq laer teulof-aer kur nga. Aqjox-aer ja nya laer ardanq bae gar nae arsaq saqler gar keuvni aryamq tiqhaeq jov-awr tiqkawv lof-aer narkhaq dav jir lef ma arlawq. Arhurba yawdaef zaqdeuq dawqtawvluf jeqbir sharbir birghaq ngaejawr, jeqzaq tiqpav nav deuq-aq javgav bidzaq-eu gharduq birnaeq-awr, jeqzaq tiqpav nav deuq-aq shaqjir bidzaq-eu gharduq birnaeq-awr, jeqzaq zanzan deuq tiqpav nav deuq-aq tsawrhaq naeq-aer bijawr-awr, myawqmr myawqkhaer cawba naeq-eu jeq birnaeq-eu nga jer maernmr deuq. Khoernar tiqnan keuvlar ngae, tsawrhaq tiq ghaq aqnyoq lafshir tiq mawr tsanr-awr daeyar ir-awr daeyar tsaeq ir-euq mae jeq. Heu daeyar tsaeq tsaeq-aer jawr nar, khaqlaq tiq mawr yadzer pawnae lardov-awr, tsawrhaq tiq ghaq aqnyoq tiq mawr tae-awr daeyar tsaeq tsaeq-aer jawrgar yamawr-euq mae jeq. Khoer yamawr ngaejawr, khaqlaq khoermawr arbawr dawq-anr nuir taq-ar nae, aqjeq mirnae aqnyoq teumawr mawrdo teu heu-aer aqyawf ghawrmawr-euq loe-anr gar nae aqjeq mirnae tsawrhaqzaq mawrdo teu taef nae bijeuq bijeuq-aer jawr-eu nga laer aqcawq zaqkhav aqjeq mirnae geuf nga laer noeq-awr, khaqlaq khoermawr aqnyoq khoermawr jawrgar ir-awr narhaq-aer mae jeq. Aqghoe aqnyoq-or laer, nawr-aq hawmawr mawrdo teu heu-anr gar nae aqjeq mirnae aqcawq-euq zaqkhav geufluf-eu le laer, aqcawq-anr shafdawr maqbaw nya lor laer, ngar-aq aqlmq hawmawr nawq-eu durni maqhuiq laer aerkhawf ni, ngar-aq tiq ghaq-iq maqguv laer aernaeq mae jeq khaqlaq khoermawr. Aqnyoq khoermawr tov-aer naeq ngaejawr, aqnyoq khoermawr aernaeq-euq, aqghoe khaqlaq-or laer, nawr dawq ngaeq-eu yawmuir paq-aer sharnoeq-awr ngaeqsher laer, nymr ngar caw mrlof-eu ngaq-euq yawsanr tsawrhaq laer kur-eu heughaq, aqyawf-euq aqlmq hawmawr aqdui lof-aer maqhuiq khawf ni, aqdui-anr maqdur ler-eu tsawrganr tiqjeq anr-eu mae laer teulof aernaeq mae jeq aqnyoq khoermawr. Aqyawf-euq tsawrganr-anr aqdui jeqzaq deuq dawqtawvluf tiq ghaq-iq maqghaqler-a laer teulof-aer aernaeq mae jeq aqnyoq khoermawr khaqlaq khoermawr. Tov-aer nar-aq, aqyawf-euq tsawrganr aqjox-aer ghae-eu la laer, ngaq-anr bijanr maeqnaeq lafkhawr sher laer, ngaq-anr siqnya mawfnya aqyawf-euq tsawrganr aqjox ghae-eu nga laer khaqlaq khoermawr tov-aer aer narkhaq mae jeq aqnyoq khoermawr. Khoernar-aq, aqnyoq khoermawr mar-aq khaqlaq khoermawr tiq mawr tiq mawr khoerlof-aer ja cae cae luf ngaejawr, tsawrhaq khoerghaq yagaq-awr nuima davlar duidui-awr, khaqlaq khoermawr heulof-aer naeq mae jeq. Nyir taw jawr-eu aqghoe khaqlaq-or laer, nawr ngaq-euq tsawrganr siqnya mawf nar, arbawr bawrma dawqpaeq-anr ngaq-euq yufghar khoertav jav-eu ya uv khoersiq lafdov laf-aer sher laer ngaq-euq tsawrganr janrmaeq nya laer teulof-aer mae jeq tsawrhaq khoerghaq. Teulof-aer-awr, khaqlaq khoermawr khawf tsawrganr siqnya mawf-eu baqdanae, kuirduq lafduq ghawrdeur-awr kuirduq lafduq shawluiv-awr ir mae jeq. Ir nar-aq, irkeuv taef maqdan, tsawrhaq nae khmr taq-euq ngadmq pyavtaeq-anr daeler-euq mae jeq. Khaqlaq khoermawr, or daeler-awr, Khoergar aqyawf-euq yufzar laer aer-eu khoer-aq, aqyawf-euq yufzar zarmar-anr aer-eu maqngeur-a jeq. Aqyawf yufzar laer aer-eu khoer-aq, ngar dmq pyavtaeq-anr aer-eu nga jeq, tsawrhaq khoerghaq aer-eu lawr. Khoer irkeuv nar heugar pyavtaeq-awr awq awr awq awr gurgur teuv ngaejawr, haqlaq khoermawr shir mya laer gurgur teuv nar, aqnymq khoermawr uiyoer lar duidui-awr heu heu laer kar nae uir taev lef ngaejawr sheuq uir gaq nga jeq maernmr deuq-aq. Teumirnae heugar nae nar aqnymq aqgeu mawr tsof daefle khawf ni laftav paw sheuq maqtsof nga jeq iqnan keuvni. Khoernar, biqcmq deuq aqgeu gar nae japav-eu nga laer nar, heu tsanr nae japav-eu mae arlawq, biqcmq deuq japav-eu nar. Khaqlaq khoermawr tsawrhaq-euq tsawrganr siqnya mawf-eu baqdanae, aqnymq khoermawr naeq-aer jacae cae ghaq nar, khaqlaq khoermawr tsawrhaq khoerghaq jawrgar ir-awr narhaq-aer maqjae, nawq-eu tsawrganr aqjox ghae laf-eu tsawrhaq-awq laer, ngaq-anr bi haw nya mae lor laer, ngaq-anr tiqpov janrmaeq nya mae lor laer teulof-aer narhaq-aer maqjae khaqlaq khoermawr. Tov narhaq-aer nar, tsawrhaq khoerghaq aernaeq-eu, bi haw nya mae laer, ngaq-euq tsawrganr irkanr yurtaq yaf le, ngaq-euq tsawrganr heugar maqhar lef-a laer teulof aernaeq maqjae tsawrhaq khoerghaq haw. Nawr ngaq-euq tsawrganr siqnya mawf nar, ngar yurlaf-anr nae bi haw nya laer aer-awr, narhaq ciqdaq-awr aqyawf tsawrganr yurlaf-eu laer tiqtov nyiqtov cankhof lef maqjae tsawrhaq khoerghaq. Khoer cankhof lef ngaejawr, laer khaqlaq khoermawr-aq, aqyawf of-ir kaq-anr aqyawf aqnyoq kawfsaef dzaq mawf-eu aqyawf-anr tsawrganr ganrlar-euq jeq nga laer noeq-awr, aqyawf paw-aer uqdmr dzae nae khaqlaq khoermawr, nawr ngar of-ir kaq-anr ngaq aqnyoq maqkawfsaef dzaq laf laer narhaq-aer maqjae. Nar khaqlaq khoermawr hawq maqkawfsaef dzaq laer aer maqjae. Aerkhawf aqjeq janr hawq ni tsawrhaq khoerghaq maqjan baqdanae, tsawrhaq khoerghaq heulof narhaq maqjae. Nawr mar mar dir maqkawfsaef dzaq laer ngeur nar, ngaq-anr bi jan ni, ngar arcav yur nae nawr arbawr-anr bi paftawf nya mae laf laer narhaq maqjae khaqlaq khoermawr. Tov-aer nar khaqlaq khoermawr hawq tsawrganr siqnya mawf-eu baqdanae, euq laer paftawf nar paftawf laer aer-awr bi paftawf maqjae. Paf nar tsawrhaq khoerghaq-awq khaqlaq khoermawr ganrcuf ganrcir jir-awr paftawf-awr, paftawf ghaq nar daeyar jav-eu yoeq khoer khaqlaq-anr jaev kaq-awr miqdzaq nae keuqpuiv-aer maqjae. Khoer keuqpuiv-aer nar, khaqlaq khoermawr-aq shir mya gurgur awr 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 teuv teuv nar, aqnyoq khoermawr-aq uiyoer lar duidui-awr, heu heu laer bafleur nae uir gar, laftav paw sheuq khaqlo-anr dm laer ciqtuv-awr, sheuq tuv gar jir maqjae maernmr deuq. Teumirnae heugar nae nar, aqnyoq armyav mawr daefle khawf laftav paw sheuq maqtsof-eu maqjae. Khoernar, khaqlaq khoermawr hawr byaf byaf-eu khoernar, miqdzaq nae puiv khoer arcav paf gar baw maqjae maernmr deuq. Arcav paf deuq nar miqdzaq maqpuiv zaw mirnae lawr. Khoer nae khaqlaq khoermawr teuv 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 nar arcav puiv tsaev-awr, yadzer paw sawqkhav arcoeq anr-aer maqjae awr awr gurgur-aer. Teumirnae heugar nae nar, khaqlaq aqgeu mawr daefle khawf ni miqdzaq khawr byaf khoer baw maqjae laer heu nar, biqcmq nar heugar heumyav ni heulof japav-a. Teumirnae iqnan jalar-euq dawqmawq dawq oer heukawv, aqnyoq laftav paw sheuq aqjeq mirnae maqtsof-eu nga, khaqlaq miqdzaq khawr byaf aqjeq mirnae iqnan keuvni baw nga laer teukawv heugar ja keuv nar jir mae. Aqkar yawqpov yawq ghawqmyaq kawv jadav lef paq-aer, ngaq-anr ghaq bif-awr gawr tirtav-anr mr ghae taq maernmr deuq-awr, iqnan gharduq heumyav taef ma.